Keini chu bazar kakai chai hanin chu ahi. Neh thei neh aphat. Kanao toh Orchard na kimanchah lhon na veu te. Tuni kho ei val jing ahi. Simple makeup. Christmas decoration ho ka vet hon diu ahi. Him te ka hap lou pi. Kei voice. Orchard te Christmas decoration ana ve khom u te. Mihem te ve vo. Ding jing. No, cho cho hoi da. Philippines, Indonesia, Myanmar, na. Cholo hi atam dan. Christmas decoration ho ana ve pan tau te na. Anal mu mu ne. Anal dan na. Mihem te chu ading jing in. Chilanga chu. Chule keini i kikap. Christmas tree ka vet non. Keini chu. No. Na Barbie the ni. Sorry. Mi full jing, mi pah lha jing. Tua hi asom khat a lim kilah na ding ka hol te ka. Christmas tree ve a ve a chu. Ve jing ve. Lim ho chu. Tua hi ajat chom khat. Nal mo mo ni. Anal thei thei. Piong hi ajep khom ta mo, nal thei behseh e. Nal behseh. Chilai hi anal ta. No? Gari ga. Keini chu bazar kakai chai hanin chu ahi. Neh thei neh aphat. Burger, chicken, fries, spaghetti. Kan neh hon de tai e. Lang ve ta ngo.